Faidike bayarok sing tabuk saiman lainai sini dofani bwrirok tamoni bagui asuk sep gurikha social media o joto borok no nukna sini bwri bwsarok jwngjalo klaimarok buini bosong bai bo asuk kheno bani jago tai rebrok khaijago tai sini bosong ti prasangi bo maya momota guri laikha khairokma guri laikha hamjakma guri laikha buwan sukmung bai bukha hamya khakawai sak bai sak no rebrok khailai dabukhe social media rogo viral wnglaijak keboba hamya sakana keboba kaham sakana haini bagise hai haini bagise omo hai podre pod kokno salaisinai buini bosongni borok kheba saimuni lainai sini tipra sarokni tongno nugui sini tipra sake asukda tongna ringya wnglang haida sungkheba wansuknani da ringya sini thani khe asukda bukhani fan gurui sungkheba tei juda bosongni hai wngmaya haida social media o kwbang mano viral wngui tongmarok nugo school thangthani college thangthani office thangfuru market thangfuru keboba festival wngya kheba mela thangfuru yaksi yagra thangfuru ke sini bwri bwsarok kirima singsa jara social media bai kwrwngnai rok tei bo saimano sini dofani bwri rok bisibang mela thangfuru sep gurui wngya kheba rep ungo mafani bo jaya klaio bwri bwsarokni bo jaya klaio tamoni hinba mafa tongnai rok sakni bwsa bu jaga thang tamoni bagui thang nogo phainani tamni bagui lerkha abono cheri naiui tesa hoja tongkhe kotor pati mungni yakni yogui mano abo hai buma bufa tongnai rok hoja kwrwini bagui no sini bwri bwsarok yaklaio mafano tatal kok sawi horthuk salthuk saisung kwni khlaiui bukha kotor khailai je jaga mela kaio aro thangui chelarok bai baksa juwak nungui phekmung mani chawi tongthogui musawi tongmano bo kwbang kuk nugui tongo lukurok tabuk ang joto mafano hamya samania sini dofao tabuk bo sung bwri bwsarokno asuk samung nangya wngmarok nukjago mafa chaitokhe bwri bwsarokno bo kaham sinimung rimano jela bwsano swnamtikhe bwri bwsano bo swnamkhe bwri bwsakhe tangui nukhungni boja wngna klaiba sini dofao tabuk phano bwri bwsarokno tei kaham wansuklai maya kho ang okok tangui sa hinmale sini dofao kwbang kukno nukjagui tongo haini bagui tabuk norok ano hini mano tamo bwri bwsarokni simida jaya bwri bwsani mafa simida jaya chelarokni kheba jaya kwrida awo kubui kokno ang khe wansukha next video rogo chela bwsarokno tei video swnamnai hinui ani tinini video wngkha bwri bwsarok tangui sep gurui abono tuise swnamjago bwri bwsarok sep guruini reason wngkha sini mafa wngnai rok bo jaya tongo bwri bwsarok sep guruini ukologo chelarokno omono sana muchungo sini chela bwsarokni wansukmung ma phernai bwri bwsarokno hamya mokol bai naimarok hamya khakama bwkhao tongmarok sini wansukmung hamya tongma bagui abo hairok ungo mafano abono sanai chela bwsano jebabe hamjaktui abo haikhe bini tongmung chamung no bo ma phwrwngnai hamya wansukmung yakagui kaham wansukmungo ma tubunai sini dofao kwbang kuk wansukmung khakamung babimung chaitokmung naikolmung phwrwngmung dagimung tisamung bai jaljak je sijak nukjak boni bwsa bwtui khebo kaham wansukmung ruo tai phwrwngo
Sungto borong hai maya phano je manmatei je simatei kaham hamya buchiwei sini busabutui no ma phwrwngnai ang sia ang rengya ang maya hini tongmasai je nung manmatui no nini busabutui no naikol di kaisa kok muitonarok di kebono no kaham naigelak sak sak no ma basanai sini o ha sakao kwbang kuk borok no ma phani naikol mung bai chai tumung tongma bai sini mung mano kaham samung tango bumung ungo phaidi ke sing tabuk sini dofani bwri bwsarok no hamya nojor bai nayawi hamya khakayawi kaham swrungmung swrungui bwskang himlainai bwri bwsarok tini ni simi wansugui nadi ma phani kok khwnanai kaham wansuk sinai yaksi yagra berai phano naikolui naisomui nongkhor di kaham hamya no buchinani naidi ma pha wngnai rokbo tini ni simi omono wansukdi neramung kotor manjak gyatui bwsabutui no naikolnani naisomnani kaham phwrwngnani chaitokdi hambai jotono no ani o dream success motivation kok borok YouTube channel no payasak jora nai tongma bagui.